Oh my God. Sasa asante. Sida famalo. Ndawo. Hobo olen. Irayolo. Sangalo loltua loldolisho. Taja mutu. Brenda ka Kenya. Asante sana. Sida famalo. Hello. Yes, Mama Soila. Mama Soila. Eh. Mama Soila. Mama Soila. Sida famalo. Hello, Meshack. Hello. Mambo. Swafi. Namtambua Michael Salau. Michael Salau na ngayana. Hilda Salau. Hilda Salau. Oh, Hilda Salau. Yes. Asante. Sida famalo. Hello. Eba. Yona danglai no ini. Ha, sholik. Ayo mona aja sana nona normal show. Ona dugoi. Nabo borgilo ini. No niada. Aranda mona gari. Bai jogera uninin raja. Enala dia ina gai. Oh, sawa. Sida famalo. Hello. Samponya dele ayo ngomong dulu. Ayo Karen. Karen ngai. Guido. Thank you. Sida famalo. Hello, Sida. Hello. Yes. Mambo. Swafi mambo. Ngayana. Ati ruburu dia hiyo maneno yote juu umerap sana. Nimeri. Alafu mwede kwa mwaya. Tadi nubulese kanyo. Na huyu ni Alex nani? Unajua shida? Tuko na Alex wengi Kenya. Chua kama bangi. Hello? Pole. Sida famalo. Hello, Sida FM. Hello. Unaongea na Tony Bulati. Barasara. Tana Rosara. Baba. Taja mtu ndugu yangu. Nataja Priscilla Bulati. Ni bibi yangu. Asante sana. Haya. Sida famalo. Hello, Meshack. Hello. Meshack. Bari hello. Mzuri sana. Ben. Aya. Nangokola sazina na muro longoli. Lanya sindlai na mala tambua da na lang nor bayale lanya sole mulia. Ashole. Ashole. Sida famalo. Hello. Meshack. Mambo. Swafi. Namtambua Patrick nani? Salau. Patrick Salau na ngayana. Nice nani? Ololo yaye. Amepotea. Kuna taja hata kama ni watano, kama ni wawili, hakuna makosa ni wako. Wote ni wako. Taja watu wako. Naambiwa kuna wale watu waona msimamo, watataja nani? Si wataja wale wote. Sida famalo? Yes, brother. Yes. Habari yanga Kenya. Nzuri sana. Class dictionary mugolo bido. Nana nyajo yo maya na kaida ngira nyana ngira dengeni yo. Ashe. Ngira japoni kenyo no ni woni kyangolo na jana ro kapo. Thank you. Do mai rada hano na gara ni wo kiro ma. Oh yeah. Maya na lero dia nyo. Kenya ga nyana no ari ne jari ne ne ga do lero ngana. Ala ngira jo yo maya na ga yes mara nyana maya ni jo mal ngani. Thank you my sister Asholing. Sida FM hello. Hello. Na ngaya na
Asholing. Haya. Sira FM, hello. Hello. FM, hello. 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 Mambo? Poa. Ni Sami Siparo. Nataka nimtakie jana mama. Lilian Sambei. Lilian? Sarbei. Lilian Sambei. Santei. Sofi. Hello. Kai. Oh. Simon Rere ulosikanya Fed love my darling. Sio mimi ndio nimesema, nimerisikanya ndiye amesema. Gloria Kiog neje entoki ya isidai nejo nake ni Fed love. No, sio mimi ndio nimesema, ni John Keteshi ndiye amesema. Don't misquote me. I'm just reading the SMS. Urugurano sabule Ewa marai Inyorwendo monori Ishader babet Inyanga kismanotia Eish Ewa ningoge Nyamali nanolor marei Ule meningo Orabayan wendo monone Eroni moge Nyamali nanora marei Orabayan Idonge do monone Ekwedengi dog Agilanga denge warye Edebigagi Washot na ikono sigiria Ishirengera Udide wedding bodoro Mindimi Elwario langiringiri Tomononi yai Ekenyori hiya Kenya marmarei Ya da basade Tomono ni yai Kajilo yerenge wale Tanga baba Enye sikita lori yai Ayuna jojo Kirimo tongo nyemeya Olo guadita, tolire na mwede mere Ayuna jogior, kirimo tongo nyemeya Olo ipididro, tolire na mwede mere Wenya mali, ya deno resoni wo Asumageta, la mere kalor mudoron Inyanyo geye, kuku na manyadimi Tama kwenegi, mbobo kitene lo nedum Inyanyo geye, sombori na manyadimi Toro benganjo na boton kishunya waite Amuro mota Indu sengali anadura Kasebada Ijoli ya marama Jene Amuro mota Indu shanya demere Kasebada Ijoli ya marama jene Emeli Masiki de badumiye abonyoraye iraye mayanada yedi mayanar angai dene boyo wengara ijongai tubulole iraye sidai sadi iraye sidai ebe kanyoriye sidi aniye kanyoriye Sweetie, yeah, honey, yeah. Tenemenda, Warbayana, no mononi, Yetunangarna, Toro Norgirigo Yera. Tomononi, niña que nace dormaré. Y por dormayan, encarna meña serina. En la merda, por mañana tomononi.
Etu mengarna, Dorono, Grigo Yara, and the Monone, Dinya again, Nasodor Mari, Ebotor Bayan, and Garna Megaselina. Katukula granga masi mwinyo mosori napsha na rimit lari la nabo imit ashur mosori napsha na uni napsha no ngani mituniare unior mosori temrua bok na bana gratu me yona kita kuna san ente de Kenya na ki kununu ne ja grana ki kuna san enka Kenya na ga masi mwinyi sida famalo. Hello Mambo poa wacha ni wataja hawa teke mtu mmoja ndugu yangu hapo uko na wangapi? Watatu ndio bibi zako? Wako tu mtandaoni. Hebu taja. Faith na Shepai. Hao wote Happy Valentine. Sira famalo. Untu ofisi. Hello. Sira famalo. Hello. Poa.
Taja my lovely husband. Asante sana. Sida FM, hello. Hello. Habari ya leo. Mzuri sana. Ololjani Massive Ezekiel Kevin Rose Mru Ololjani. Yeye mimi nawatakia mafacility wote Ololjani. Hakuna wako specific? Kuna bado. Kai, na hata hakuna ile unamdanganya huko nje? Huyu jamaa ana ngeli. Sida FM, hello. Hello, Sida. Hello. Meshack. We. Sida. Eba. Kaji melu amarelo lelemur. Raja banor bayala yole. Banyata kanya indite. Ashe. Tenabo emi. Thank you. Hello. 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 Sida FM, hello. Hello. Piga simu ongea. Sida FM, hello. Hello. Hey. Eba. Ellen. Ellen nani? Ellen. Hiyo jina ingine baada hajaniambia. Goe! Sida FM, hello. We. Oye. Menya na shebai. Olbayali no? Asheleng Sida FM, hello. Hello. Man. Hello. Kai. Hello. We. Jackson Asheleng. Sida FM, hello. Hello. Watu siku hizi wanasikiza redio wakipiga simu lulu.
Guapi. Ora Jumatatu nasujita nkai natiaka peyie aanyu te Narok ejo peekipuo. Kumbe anyoriki dii etii looshepita ake oojo peeya. Naa kaomon intae ajoki emibuakiki. Ore ade siinche ilarin epuoita amu seuri doi naa yiok oosujita. Keirro doi yiok ilarin metaa ore oltung'ani likibayie naa ilo oisuj. Teniyiololo dii sinanu tenaa kaitoki abayie tenkae wiki naasuj. Neeku mibuakiki entigirata ake ntae. Entigirata amu kiro. Nemairoro pee mikimpang'ipang' amu ore dii ele osho naa erikore kiyieu ake. Nemapik kando irmoitanik amu irmaasai sininche. Ore amu etii iltung'anak oodou tenkare Narok aajo nikitejo irmaasai naa kakira dii yiok irkisii. Atejo sinanu anaa nanu aijibu oltung'ani aitobiraki. Atejo Nabo tesidai FM. Eketa nkera tarrueshi esipata peetumokini aataramat tenkoitoi nanarikino naa kulie kera pookin naatae tiatua olosho lomon kulo oimaka olairritani loonkanisani naji ene Mara Hope Restoration Church oji enkarna Pastor Ngige airorie Sidai FM. Etolimu ajo keishiakino naa ore serkali e kaunti neiteng'el iropiyiani naashetieki sukuulini naiteng'enieki iltung'anak tarrueshi anaa nkera tarrueshi amu itodolu ajo nkauntini naijo Machakos anaa Nairobi oshi epuoi aayiaya peetumokini aiteng'ena nena kera toosukuulini ooltung'anak tarrueshi. Ore tenchoto ake nena kera tarrueshi netii oloji enkarna Benson otolimu ajo ore ninye naa ketoluaki tarrueshi amu etoiwuoki apa edolisho metabaiki enkilasi 5 nejo apa maape ng'ole lukunya nelotu emodoki teine wueji. Embaye natolimu ajo keyieu nemitoki katukul intoiwuo aisudoo nena kera tarrueshi. Inyiaka sii aipirie enkutuk enye larikok ejito kemakwa oleng tenaa larikok otii erikore oonya ropiyiani naaramatieki iltung'anak tarrueshi. Kajoki lelo tarrueshi otii nkang'itie ootu matanyok kidim meeta enemidimayu tenkisuma amu ore serkali naa iltung'anak sinche oogira aijalie yiok amu ore dii ena piitayu ena sukuul oltung'anak modook naa ijo enkijali ina piitayu kuna sukuulini oltung'anak oltarrueshi. Neeku kagira ajoki ntae oltung'ani muj intoiwuo muj naata nkera toonkang'itie kaomon ake mimbok enkerai tiang' elotu alolo tesukuul. Ore ntae ilarikok litii nintasheki ewuei pookin ningira anya ropiyiani oltung'anak modook kaomon ake ore ropiyiani oltung'anak nchoo epuo enenarikino. Iltung'anak modook nchoo epuo enenarikino. Meeta oltung'ani otomonu ena nemeeta oltung'ani otipika koon Enkai ake nayiolo neeku ore ropiyiani enye enchoo ake duo enaa enaishiakino. Ore tekulie omon ake nelimu ilomon nchere eshomoito iltung'anak le ward Melelo aawot erikore orgavanai Samuel Ole Tunai ejito keyieu katukul naa kibalakinye iltung'anak maendeleo naataasaka ninche toolarin taata oudo ootulusoitie lerikore. Etolimutuo ajo tenetii enasipa naa enkaji apa nabakieki iltung'anak laa iltamoyia lemoyian e coronavirus ninyiaki enasipa eyaka iltung'anak lina luboto enkop. Nabo tesidai FM. Ore tedialo orpolosie nenyamalita oleng olosho le Guinea Bissau ejito irbiasharani loorkeek oitemerisho ninche kulikae ogira aitabelibel erikore ilo osho anaa enatolimuo orais oji enkarna Umaro Sisoko ejito ekeyieu naa king'oruni enkoitoi naiboorieki lelo biasharani oing'ua enkop naji ene Latin America. Nikintabaiki lomon tendorropo Sidai FM kaji Samson Lesimbiri aka Newsman nikijo ashe iltung'anak ootumito yiok tenkoitoi e Facebook live. Naa nena ndorropu olomon te Sidai FM.